Gintagan duon ni Senador Paolo Benigno Bam Aquino IV ha mga grinadwar han Eastern Samar State University, ESSU, nga an graduation diri la katapusan, kundi bag-o nga tinikangan han mas dako nga responsibilidad, ayat ngan oportunidad ha kinabuhi. Komo commencement speaker ha ika-63rd commencement exercises han ESSU, nagsiring hi Aquino nga an commencement nangangahulogan hin pagtikang, sanglit gin-aghat niya an mga graduate nga karawaton an bag-o nga pahina han ira kinabuhi. Commencement exercise. Ano po ba ang Tagalog ng commencement? Hindi ho ba pagsisimula? Ba't ganun? Parang nakakalito. Yung isa, nagtatapos, yung isa, nagsisimula. Ano po ba talaga? Siyempre po, yung sagot dito, parehas. Lahat ng pagtatapos ay isa ring bagong pagsisimula. Ito po'y isang pagtatapos ng isang yugto ng inyong buhay. Kaya pakisabi po sa katabi ninyo, "Goodbye, college life." Pakihanap ang inyong ex-boyfriend o ex-girlfriend. Ah, wala daw. Pakisabi, "Goodbye." Ah, wala daw, wala daw. Pero, ito rin pong bagong yugto ay isa ring pagsisimula. Pakisabi po sa katabi, "Hello, real world." Ginkilala liwat han senador an sakripisyo han mga kag-anak, magturutdo ngan estudyante ha pag-angkon han ira diploma. Iginsumat liwat ni Aquino nga bisan nagtapos na an iya termino komo chairman han Senate Committee on Basic Education, magpapadayon gihapon an iya pakigbisog para ha edukasyon, trabaho, ngan maupay nga kabubuwason han kabatan-onan. Ha iya mensahe, gintagan duon liwat ni Senador Aquino an mga butang nga kinahanglan na nga tapuson ngan tikangan buhaton ha nasod. Sumala ha senador, kinahanglan na nga tapuson an korupsyon ngan pangurakot ha kaban han bayan, kay an kada nawawara nga piso, amo liwat an nawawara nga oportunidad para ha edukasyon, trabaho, ospital ngan kabubuwason han mga Pilipino. Nagsiring liwat hiya nga kinahanglan tapuson an diri patas nga sistema ha ekonomiya, diin an benepisyo mas nahingangadto ha pipira la, samtang damo nga mga Pilipino an padayon nga nagaantos bisan kon adlaw-adlaw nagtatrabaho. Iginpunto liwat niya an panginginahanglan nga tapuson an sistema nga napapabay-an ha kabatan-onan nga makatapos pero waray klaro nga oportunidad ha trabaho katapos karawaton an diploma. Kadungan hini, nanawagan hi Aquino nga tikangan an usa nga gobyerno nga matadong ngan may barabtonon upod an pag-undong han Kadena Act, basi mabantayan an paggamit han pondo han gobyerno. Gin-aghat liwat niya an pagtikang hin ekonomiya nga nagahatag hin patas nga oportunidad ngan disente nga trabaho para ha mas damo nga Pilipino, lakip an suporta ha gutiay nga negosyo ngan dugang nga trabaho. Hug-atan liwat niya an importansya han edukasyon nga magigin tulay tikang ha eskwelahan ngadto ha trabaho, basi masiguro nga may-ada oportunidad an kabatan-onan katapos makagradwar. Iginpahayag liwat ni Aquino an iya suporta ha mga programa ngan proyekto nga makakabulig ha pag-uswag han Eastern Samar, labi na ha paghimo hin dugang nga trabaho ngan oportunidad para ha kabatan-onan ha probinsya. Ha katapusan han iya mensahe, gin-aghat ni Aquino an kabatan-onan nga diri maghilom ngan diri mawad-an hin panginginlabot ha mga isyu sosyal ngan nasyonal. Kaya sa mga kabataan po dito, po yung aking mensahe. Mahalaga ang boses ninyo. Huwag kayong tatahimik. Mahalaga ang inyong partisipasyon. Huwag kayong mawawalan ng pakialam. Mahalaga ang inyong mga pangarap. Ipaglaban ninyo. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.